Kasuod mapa sa Albay si Benigno asin an sa iyang esposa. Alagad nanginginayang sinda sa pagkakataon na mahiling an gayon kan Bulkan Mayon huli sa padagos na namamatay ang pag-uuran sa probinsya. Istorya niya, gikan pasindang Calamba, Laguna. Inutadaan nindang pinasyaran ang syudad ni Naga. Asin sunod na binisita ang syudad ng Legazpi. Makamundo sa nadaan na daininda na enjoy ang pamamasyar huli kan maraot na panahon. Sa ngayon, dahil nga masama panahon, na-enjoy naman namin, may napuntahan naman kami kahit papano. Kaya lang siyempre yung lahat ng mga particular places na talagang famous, hindi rin namin mapupunta kasi nga hindi namin Sigon sa Pag-asa, alas 2 kasubagong hapon kan ideklara nindang nasa orange rainfall warning signal na ang probinsya kan Albay asin Camarines Sur. Pwede sir na da kaya ining magkausanin pagbabaha sa mga low-lying areas asin magkausanin landslide sa pigbabagsak na oran ngunya na minaabot sa 50 to 60 mm kada oras. Possible po itong mga pag-uran na pwedeng umabot sa 7.5 mm at least for 1 hour. Dugang pa kanahensya, ang maraot na panahon na namamatayan sa perang porsyon sa Bicol, epekto kan pigbabantayan na duwang LPA sa Mindanao asin Palawan, asin may kadikit pang epekto ang northeast monsoon o hanging amihan. Ang may effect talaga ining LPA na sa Mindanao Visayas area. So nasa Palawan, siya man ang nagpapauran duman sa Palawan area. Oo. Pero di sa to sa Bicol, ini sa interaction kang amihan, buda so trust kang LPA na ani ang tuloy sa may Mindanao Visayas area. Nasa yellow warning signal naman ang Camarines Norte asin Sorsogon. Maabot sa Bihon, posible ang mga pagbabaha. Katamtaman sundo sa moderato na may makusog na pag-uuran ang mamamatayan sa Masbate asin Catanduanes na madurar nin 2 sundo 3 oras. Kung pwede man sana po maiwasan ng pagluwas sa harong, nakita magluwas dahil magtakaw sa man lang itong inconvenience para sa kuya dahil bako man favorable ang panahon tangon yan para sa mga outdoor activities. Mientras tanto, mantinido man giraray na nakabandera ang gale warning signal sa gabos na kadagatang sakop kan Bicol. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.